Matariki, Matariki. Mata, karu, riki, iti. Ko Matariki, ko Karuiti. He aha te tikanga o te ingoa nei? Kia hoki tātou ki te wehenga o Ranginui rāua ko Papatūānuku. O ngā atua katoa, kotahi anake i whakahē i te wehenga o ngā mātua nei, ā, ko Tāwhirimātea tērā, ko te atua o te hau me te huarere. Ko Tāne Mahuta te atua o te wao, nāna hoki te rangi me te whenua i whakawehe kia whiti mai te māramatanga i te pōuritanga. I muri mai i tā Tāne Mahuta whakawehewehe i ōna mātua, ka tohe a Tāwhirimātea ki te naki mate, ā, ka tīmata tana patupatu haere i ngā atua. Katoa ngā atua i wehi i te riri o Tāwhirimātea, hāunga rā a Tūmatauenga. Ka tutū te puehu i a rāua, ā, i te mutunga iho, ka hinga a Tāwhirimātea i a Tūmatauenga. Ka rere a Tāwhirimātea ki te rangi, ki reira noho ai i te taha o tōna matua. Engari i mua i tōna rerenga, ka tīkarohia e ia ōna mata, ka nakunakuhia ki ōna ringa, katahi ka whiua ki te rangi hei tohu i tōna nguha me tōna hariharitai ki ōna teina me ōna tuākana. Ka titi ngā mata o Tāwhirimātea ki te poho o Ranginui, ā, ka mau tonu hei whetū i te pō ā mohoa noa nei. Kei ngā tuhituhi a taku tipuna koroua, a Rāwiri Te Kōkau, ngā kōrero mō te pakanga nui a Tāwhirimātea ki ōna teina me ōna tuākana. Hei tā Te Kōkau, he whakarāpopototanga te ingoa o Matariki i te kōrero Ngā mata o te Ariki Tāwhirimātea.